Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Rahim alınması, rahim ameliyatı, cinsel yaşamı etkiler mi? Rahim ameliyatı yaptığımızda çok yanlış bilinen bir şey de cinsel yaşamın biteceği gibi bir algı var. Hayır, tabii ki vajina dediğimiz şey o 10 santimlik ilişkinin gerçekleştiği bir organ. Şimdi rahim ameliyatlarında biz vajinayı almıyoruz. Şimdi maket üzerinde göstermek istiyorum. Şu tırtıklı yapı vajina. Şu rahim, şurası rahim boynu. İşte biz buradan yukarısını alıyoruz. Yani vajinayı bir kısaltma ya da vajinayı alma gibi bir şey yapmıyoruz. Karın içinden ya da vajinal ya da kapalı ameliyatları, rahim ameliyatlarını yapabiliyoruz. Bunu diğer bir makette de tekrar göstermek istiyorum. Bu yandan görünümü, şu önden görünümü. Şurası idrar kesesi, şurası rektum, şurası rahim, şunlar yumurtalıklar. İşte şu pembe armut gibi organ var ya, rahim ameliyatlarında biz onu alıyoruz. Yani cinsel ilişkiye girilen organ, vajinayı almıyoruz efendim. Rahim ağzı ve karın içindeki kalan yerleri biz ameliyatta alıyoruz. Dolayısıyla rahim ameliyatları sonrası kadının cinsel hayatları etkilenir mi? Etkilenmez. Eskisi gibi aynen devam eder. Hiçbir fark yok. Beraberinde eğer şu yumurtalıklar alınmışsa o zaman akut bir östrojen eksikliğine bağlı hormon eksikliği yaşar. Hızlı bir menopoz süreci, cerrahi menopoz dediğimiz östrojen eksikliği de yerine koyulan hormon tedavisiyle tedavi edilebilir. Sizin rahminiz alındığı için sadece adet görmüyorsunuz. Yumurtalıklarınız bazen rahim ameliyatlarında alınmaz, sadece rahiminiz alınır. Yoksa aylık östrojen üretmeye devam eder. Cinsel yaşamınızda hiçbir değişiklik olmaz. Toplumda çoğu kadında sıkıntı görüyoruz. Cinselliğim bitecek mi? Çok kaygılanıyorlar rahim alındığı zaman. Aksine kadın düşünsenize rahim yok, gebe kalma korkusu yok. Daha özgürce bir cinsellik yaşıyor. Ama ve lakin bana da böyle gelen kadınlar çok. Hatta bir hastam var, dedi ki menopoza girdikten sonraki cerrahi olarak menopoza girmiş yumurtalıklar duruyor. Rahim alınmış. Hatta ki cerrahi menopozda değil, yumurtalıklar hala hormon üretiyor. 14-15 yaşlarında bir teyze. Kızım demiş, rahimim alındı da kadınlık bende bitti demiş. Bu o tertemiz genç kızın aklına yazılmış, etiketlemiş. O kadar bunu içselleştirmiş, gerçek kabul etmiş. Kadıncağız bir sebepten rahim ameliyatı olmak zorunda kalmış. Yaşı 47-48. 2-3 yıldır kapı kapı dolaşıyor. Ben cinsellikten zevk almıyorum. Benim cinselliğim bitti. Hiç yokmuş gibi. Aslında anatomik olarak baktığımız zaman vajinada herhangi bir problem yok. Yumurtalıkları östrojen üretiyor. Ama işte o zihnindeki negatif algı cinsellikten haz alabilecekken haz almamasına neden oluyor. Onun için de sevgili kadınlar, kız çocuklarınızın yanında konuşurken, toplum içinde konuşurken menopoza girdim, işim bitti, kadınlığım bitti, özel hayatım bitti gibi cümleleri kurmadan önce lütfen dikkat edin. Çünkü bu cümleler bir başkasının hayatının ileriki dönemlerinde zarar görmesine neden olabilir. Sevgili kadınlar, bizim temel cinsel organımız klitoris. Haz aldığımız organ da klitoris. Kadınların terminolojiyle ilgili bizim toplumumuzda bir sıkıntı var. Rahim dediklerinde şuraya da rahim diyorlar, vajinaya da rahim diyorlar. Yani vulvaya da rahim diyorlar, vajinaya da rahim diyorlar, rahime de rahim diyorlar. Rahim alınması dediği zaman şu çocuğu büyüttüğümüz organ değil de vajinaları alınmış gibi algılıyorlar. Ya da dış dudaklarına, genital bölgelerine bir zarar gelecek gibi düşünüyorlar. Aslında bunlara bir zarar gelmez. Klitoris olduğu gibi konumunu korur. Vajina ön duvarında G noktası vulvar erojen A konumunu korur. Hamile kalma riskiniz olmadığı için daha kolay orgazm olursunuz. Zihninizdeki o algılarda sizi cinselliğe pozitif yönde etkiler. Siz algınızı değiştirirseniz negatif düşünceler, negatif duygulara, negatif duygularda negatif davranışlara neden olur. Ama zihninizdeki o negatif düşünceleri pozitife çevirdiğiniz zaman menopozda olabilirim ama cinselliğim bitmedi, ben hala kadınım ve cinselliği özgürce yaşayan bir kadınım dediğin zaman bu senin duyguna da dönüşecek, davranışına da dönüşecek. Onun için önce düşüncelerimizi değiştirmeliyiz.
ve etrafımızda konuştuklarımıza mutlaka dikkat etmeliyiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın.